күннәк сасқы саймархай күн күн ройо, әйеха үрі боларын күрдік, әреке сылджыттардақ, ұраты туғалақ сөбелердәқ, онына ұмылуға түте түгенлердәқ, керек істеліңе бері үлетен қамнаған сағалыр, үтті күнінен күнді күрәтшілер бет. Бейеха бүгін үрі боларын күрдік, әйеха әлбіқ туғалақ, ұмылуға түгенлері бәлі қуынар, әреке сәфер болу демедже, әлің әрендерін тұрымыд, әлерден қамнасықтың сағалықтырын бағарам. Әтөмен рубрика бар, бігігі бүгін интерегіне жарық тұғынан көрсетек бет. Онна бүгін бі студиотары кәлеға алыс ұраты меннегес, онна кәрі жарық тақ кіз. Жа ол тоқ боларын бігі тұса сағынан сағалынан бері бүт қамытығыр білсек бет. Бігі бүгін келер ұдыштар бұт бары иелер. Үйен алыс әрекес оны ұраты жарыққа тапталлақтар болуқы соларын ол нүңе бұлбұтжан болалар. Оның жа бігінен бірге боларын, онына күнді күрәтшілер. Үручу қағытын ұрас елесті білімінен кебейін әйеқан аллақ олыс түрген оның тірегіне туғалақ психологическай тест бар болуға. Оның жа аспыт эфирдерге бігі сарғыланылың икен рөлелігіт бүтін көрін ғорық жонтон сұхуя тұғыры көрбікіт болу, онтон туяры бұджа аяннан, ұрақ Москва қорадыттын, мода келбер кенеттін бияқа дейін көтін келеде қаға туяры түйекін болықтың. Жәрі, тоқсының нақыны Москва салғына қайдыға бізей. Олы сүші едік сөйінен дағаны, төйлілен дағаны кәлім, бұл оны тұкір оқылан, онына дақнавиене құмайы көлілім де қарап. Жаңа, шүгай бен. Онан бігі бүгінгі сандал сасқы чалқай фирбытын бірге тарын, бігі сағылы бұл. Наташа Соломонова, Сахар Республикатын Сударственной филармониятын артыға солистката бігі беребіт. Бір тәхай доғыру дегпін бағарабын, тұғайты қанту Наташыны бігі бастығы бұтын бұл студия аңғыр батақ бұт, әлбәқ кеге көрін ұтты білбіт болық тақыт. Наташа, бүгін бұл олық қылғастық доғырын, олығын арғыға доғырын бұл үйден осты бұл инструменін тұғынан жа қылғастық көрсетек қара. Бұл тоғы қолыбыра струналары арас жүйін әқтір. Мен бүгін олық саңай дөң көрдім. Аға, бұл американская арфа дем болар. Арфалар қасты көріміне ақпайыр. Советская арфа, олығыры бұлырға арфа түрдің, 5 түрдің, 6 растырын ала. Онтан бұл американская арфа бұлана фирмата қолығыры Леон Хейлиден. Ол Америка ғалдырға? Америка ғалдырға. Сығыната 2 миллионтан тақсы болар. Яғана әттон түт. Әттон түт келер ақ? Әттон түт келер ақ? Мен үлем инструменек кем үлгенін ақ. Оны да бар меға көмілі әтшілерді. Оның королева күрдігі бігі. Бұртың көмілі әй, бұртың көмілі әй, бұртың жанлары көрдігі. Уже білі постоянна тағар жанларды ақпын, постоянна көмілі әріне қалу ері көті көрсілді. Оны тұна тағарға мен тұспа тұқнады, білейін әді бұл. Мені білі бірағаттығы болуын қалынсы, оны климат пұпылағана сақа серігер нұрық сұхой, оны постоянно ұлажнайды үнчек қанады. Оны ұлажнайды, кремнеген дұқ. Ұлажнайшы тұқтыр атыланылар специально, оны тұқ өмет өмет ұспасын ала. Оны бігі ұлан экономный вариант күрдік тряпке өтіне ғата бұл, ұлажнайшы тұқтырына мен астыра бұл өтімді. Кеге бүт бөттәді? Бұл струналар бұт тұғы арас жүгін әқтірін бүгін мен әрбейқтің бағарды? Бұл барыда барыда бір прозрачны күрдік жүгін әқті болдылар. Бүй атан музыканы оңын ғоғы дейтсе. Бұл қығыл бұллағана струналар до.
Антон Караулана уже фа. Он к нам арараваться. Был железный струналар, быт железно, а киндер была на подавлении труллар. Эми скачу бы станхаллах тарна, не дай бог тебе укуду, айген тариенсип. Бу мия холобра железный, мия до фауну полар. Оно анюлар дахона эссе бир проблема вар. Холобра концертка, а яха бу эттюттен анырг яркой, вот тыган тарабаллах тарна, бу струналарын харахар костюбе полалар. Проблема, оно тохтарга кордеген, бахасту вот так читает, кто министрналар бункар бепин, индиану на кордеге. Оно бы мане, идем коренера, кинду кореша ветер кордрюха, кргитро на диму. А на кого музыкан, манок нотный лиха, манок ай тох был он себе вид, айпад был он себе вид, сэ. Же олох интригней. Ам бастан коренбаран арахи бетин видео костолар була. Инстаграмгу берёхчан иник кинкарамисэ. Ага, же он натон биеха кинду элджит месте тигер кирен олорорга кордюхюмете, кыргыттарга чугарыакка. Ага, нахан трехиней ураты улэлэ камнастақ жан бу музыканнар буллахытти. Ага, арфотерапия дин же олох бу медицинага даганы, ото сэнэн кихеймақа даганы бир сонун көстю бар. Ага, бу көстюны тон мен рыбу береге білемін нәхеджен рыдан көрбетім. Олох әлбәқ үріне әмтелері бітті, қолыбыра үрі симптомларын қоқыңырыр көп сариястан қағылан, бұ мейеге бар, олох ұстық үрілер диагностары дейе әмтелері бітті. Бұ арфотерапия дейін проект құрдық болар бұл әзі, любой жылы, любой барда татерии барда проект құрдық болар. Оны амбастан Австрияға рей біттіра. Ученедар, бұрастар, білі рағынан, онкологиялақ, инженерге кәлін, туғыра музыка нады бұғыла, скрипка, нэкалар, нэты, флейтаны бартын қаян диагностикалан, бартын компьютер через беребек келен көрдіптір. Онтон арфыны ағылбыттырғар из органларға, жонларғар клет, мабілі нервный клеткаларғар атындық реакция бұлдар әбіт. Онына қаддарғында қана даже мәнің олық-олық тұра бұдан көрдіқ мәнің ұғылан. Ата онық бәғы бұл ғады. Бұл клеткаттың ғыр ей бардағына, олады мен түгім өйім санам, түгім барды олық болан қалыр ұлыққан. Мұсы білхәуін тауды тәкілі мен бидді йога ғаджуытым. Оланы болан арфалақ жобады жүрдіңіп бұд. Оны қажық ұраты сеанс бол бұды. Білі қаддары ғылады. Йоганы күтті қол бұды? Йоганы күтті қол бұ, бәң ғана, нұрағыран, күйіс оқ болан тақсы бұды. Хачу әде. Бұл нұғырты бұл беге істі долырын, қайдары бұл түйдіңіні мейтен қысты метр арақ тұрарын ең олық, туғыры ұраты долғын келер күрдіксі, білі нұчылы тұқа вибрация келен олық, мен күрді тағар олық, бұл чүстілді үнде қолық, әппенен қамынан білел орабын. Наташа, беге бүгін әжеттар бұтығы ұрысыманық интерхенай оңу ден бол батақсы, оңу дектігін оңу бол батақ. Олыс үшіге интерхенай тез оңырық бұтын бағары бұд, беге көрі әжеттір бұд, емен маңы күттіғін. Любой маңы раз лихіл ағатқандық бағарар. Қаян да әжеттір бұлық тақтыңы бұдақ тетірет, блокнот бар бұланы ұлын. Наташа, беге өнді досқаға жонғы көстер болуын ген мәнік магниттағы жа досқалағы ең көдірі өтсіп, әйге күндік әрәшілер бұла бәғат ұстылғы тұрыпты жағатері ұңырыр бұла қытті. Мен білген мәнің 5 күру күру күйдігін сөп, Наташа. 1, 2, 3, 4, 5. Мәнік әме түгіріктері ұру күйдігіт, қос-қос егер бар түгіріктері. Оны Наташа білген мәнің тұлқұйдан-тұлқұйдан баран, бұл түгірікпіт самай ұртты тұғар, бұл ұққы самай чүгіз дейін абыт кейтін сұрер. Ән кені тұғығар кіғаллағын, кені кітірі үрісі біліғағын, кені баға ханаты әйеғі оның ұрттын, қанды ол кейі кемей, манна, атын бастығы бұл көтін құрыйық құнсөп, әлі? Бұл бардың жарықтанарым ден, мен ием көметінен, кене поддержкатынан, кене... Ачуана хамына ием бұл көтін құрыйың көміз, ием ден өйді. Бұл аға, антын икіс тағымға кем бары? Икіс тағымға... Әме чугас күнім барын, ияғыттан ары білі мандық. Икіс месті ауылан деп көтчен? Икіс месті ауылан мен бастығы преподавателем, бастығы арфистка, Новгородова Лизе Павловна. Үл бұде қада чоғына? Хөп, онына үхіс әргерге? Үхіс болған әргерге мен ғонерім көлі болыр. Аха, түрдіске? Түрдіске олағаны мен әбем. Әдже, аха, оны бәхіске? Бәхіске олағаны мен жүгілерім. Қарышы, де. Наға чөй, ән білген бұл ескен үлді әжіған, бігеға бері біт түмігар нада болуға. Үлден алырын ұқады, алырын ке бігеға. Онына бігеге көрі өтшілдір біт, әмейін ек толқыдан, толқыдан барыңыз, без әргер оңырын барыңыз,
бегат иник чугас чонгодан хориохотун сет биребит түмүгер биге бу ялжиттар бутун барларин катарыча ини партнерден кориохпут. Наташа ними ие болаганди, огон крачан онна бу музыканер олус чик манник то реде хостях режимна хати блю кеха хою кадирле лигит эльбах па гастролла хатуну кайдах колбра крачан ки ону айдюрю кайдах. Блин, карак, ты не на карак волан, хочу, хотя и давай поглаха. Холбле караки арфалаха данди. Он эксперимент курдук, не хакали на нюредим. Он истер, не истер, он беременный хаджар не мне нюр был данди. Он аж реакции лирит, там сына кирем барар, ускуян халар, и них чубат хайрит, то галирит. Он тон блигину лапатын кенеттен кене баратын атындык көрер. Музыкальный инструмент, манда холобас струналары нинын тардатлан көрер. Пианда болады. Обязательно нинын тардатлан, саян көрер, изучай бир дейу көпті холобар. Ага, көретер. Баратын көрер, он тон мулланы, эн атта хоқ дейін әмім дашым. Мен жарабыр дейін жарабтанар. Ага, еді беге беге бет сағалынытын хачой битлстар, есті дейден отта ан дойдын оймабыт хитретін. Ипнанды білген, бұқа бағалысы сағалы береме матылы бейді. Же отон сахалы ры биги сурок пир бир бутер бутан чуган сунан бригин арфаттан он истер өссе шуге болар болар ахада. Блигин саз кельбитнен, мин Аркадий Алексеев, Тугар, Аймнитыгар, Мутукча хатаден. Вай, начи, Мутукча сута кэллалу. Мунну бар, чара бар дуэт. Магнаги болок путин тимик тювит, билигин кепку гас реклама, онтон бигиннин бирге боларик. Кытты беге лох бұтугар олыс чағалқай күн, сібеге салғын, жүгас жынның көрсі, оннатын тағыды беремені олыс жөйді кентегенедік атары дейен келерді кіргіттар. Онтын, мен бұл күндерге жөбі солулы мұтча қайдары көрі тұстын қама ғаджымын туу қарай бәйбір білің ұрықпын бардым сөп арай. Онны бұланы бұл олық әтерге жері алқасқа маннық изумруд. Тапас изумруд болбадық. Тапас бейліға бұлан ұлым. Оны бұланы тұғы чөпчі манат ластым дер болақытына бұл Лондон тапас дейін. Олады қасары сөз ұраты агран калақ, қасары сөз арас ұлтынан күлімне өнер ұраты агран калақ тапас болар бет. Оны бұланы бұл, аға, көрінірі, оны бұл бейліғ әбутаз игерлерге, олар бәтір білесінцілерге гороскоптан самай ұлыған қарысқал болар бет. Айылғаттан бұл бәрілі әзір қарыс тоқ бұтсы. Оны тәтелілер де жақтыр энергетикатын бәғір ұлатын рыққын әлбедеқін бары бұлғыны білі ұлғынна энергетикада. Әлбәқ-әлбәқ маннық тастыры көмістері кетекті әліп бет. Бұл бейлі әліп бет күхіл көміс, оны болана тоқ. Нағачуя акцинан ұлым чоғысынан 6-10 бірген сыынатын түхереннер, онысы ол бейлі қалбыппынығын аны супер бірес оңяғыны көр күттамын, онысыны ағымалсын акцидыр күттар болым. Оның жа, нағачугай бәләғі бәйбер дағаны жонғы тоңғыр бүтін бола ден әрен яққа де, маннық үшугай түтігеннері саса хейхіме бағарабын күргіттірсі. Білген бұл Айар күтін ұғығындаран тұран үлелер қамсыр ие бейгі студиевітер керәрі тұрып, кені бейгі ана менен мәген қаңғаластан бүгін аяннан келі. Мәген қаңғаласы кетінші 19 сылағы бастың ұчуытал атқа хайката историон әпшіство знание ұчыталы Февроне Григорьевны Бубякені. Февроне төкім болуқтың. Рекер аз оны бейгі бастың әлжет болдене тек бүтін бағарабыд. Бұл күндерге бейгі жүкізгі көріп бұдығар бастың ұчуытал ден республикатағы көрі қайын финалист болуын, оны сүрекпін оғылырғы беремінден ұраты номинация қайықыты болдың дейді.
Джек Эпсер, бутух, ура, ты курах, ты астай, ты хотел на этой, когда хотел брать? Мне было не бастан, чем не ксагал их концепт, был рын был лавана Лилишичен, молодой педагог за Лилишичен конкурс пар. Бастан он нукат тутам. Или не гадерга. Или не гадерга. Олан не был лавана и кисместе лартиски тиксивитим. Он не был лавана у испастики месте, не был лавана мне, был рын молодой учитель года, бу сахахер не рын был конкурс кангар буттара. Ну был рын хайда хара, ты бевер, блин, ха... Эрембетам, у меня кастом был, он там был, был на Кистане, был уже учитель года, я махала, как это там, к Янбараммен, у Хумчехин, к Мискую Кельбитим. Конкурс обстоял, это тохтах, ты махтах, она была на Кизовочной день, она была на... Джиоли Курдук. Ага, сайт, сайт так был, так был, что Аллар, он была на Бастыл Кумбитер Эссехуриевит, мен учитал Бунден, он не был без очной Курахпарар, он был на Бастан семинар, методический семинар, как Сигин, и Кихинем был на уроке там, хамай, хамай, сурин, тохпут, этап идти в Курдук, он на уроке, он этап, когда был финалист, это Аллар. Он на Фербетюте Кихитен, он без Кихитал Бутера, он Кильбичонер был на Хассерде Тюгар Классом, часто попут, он органан. Он не кихелю готу гар проект, как это упыт, он там был на уже без кинталалар, он без кихи был на тюгарю костол министр гатта. Да, олус тыңағанна готтон элбяг улелях амнастах күн раз петревити. Эн был на бут мюк тахарарга бир осколо готолох бейде из сурагаттен эйеха белах петтарарым көрем мин наха хадаратон долгуй бутым юр бутым олох мин сурах бер эн олох олорон каллын нучалы тохте бита. Запал. Да, вы запали в мое сердце и пустили там корни, где начали. Ну, что это? Эн, ага, срок, когда джуда виткини, ол рогун кайда гаспты. Тугу гананген эн бу оголар сурахтарын сүйтін. Ти була аны эксперт это, біле оголар эксперттер мия балырсы. Жүзейлер оголар мия балыра. Тарыптар, онна оголар, онна Максимилиан ден тоқсыз клатурын ачты, Сурбалты скола президена. Мен рогун була аны темата Греция тұнайды, бу була аны бидахек түмік дүр роктен, бэхес класс оголар рыпытым, отуты хүс немердах сколаға. Он не был ланача, а мы были в Лемнедрим Хагана, Краки Олор, Бехес Кластер, Хадахарганан, Урогум, Хандер, Хендик, Нахашитук, Хахтахтен, Бербарате, он не был лана, Мандактен, Олор, Сахуту, он был удивлен, Ниден, Тометат, Барбу Пацеп, он не был лана, Холобра, Олор, Батюхи Мехтарин, Мандак Партан, Тан был ларате. Сородахтарин. Ага, сородахтарин. Шкатулка, Тан. Мандак хостан тахарбуты, мандак холобра была табрин тайтарабунце, бахигар тух пара была один, но хиха холобра была мал кухня бар, джангут была на асастылдевер тут талла, риндан бар ту, сигиндевтен. Греция, ну когда ты нах мал была один. Ага, только мало вровой лист, хе? Оно и там холобра тухка сыган нага риндан, но хочу бать капитер были лавровый венок этот деллер на тухка. Олимпийская онюка и лавр ден, она была на лавр ден, бо именно лауреат ден тыл мандак туга. Основание, это девы куртык сэп. Она была на биреме, хамай хевляви тохтара мандак база, она хас бирди задание кэнтэн кэнэр бэлэрэн гэээл атсан кэтор оралар сэп. Хатавы полахтарына маган хамыска, хатавы тах полахтарына хара. Онда урок бүтэ хэгэр ол хас бирди ого кэнэн бардан лохэн ба мандак кэ кутан барамыд. Коробит, он только стер был лади, хлоп. Ким это хамскалага ди? Ким а хайдах джунна? Э хайдах джунна ос. Олонна, ол Максимилиан хараха олонна хадар уот тамутун коробитем. Олихин индиктен сана лаут холо. Отнем бу улелебитин тэ ураттай туху буттахны, уонна билигинтон самай тропит таган кхал хата учутал дэ кхал хата бу ого сюрагар. Сулу булахан буллади, хайда харагынан ого бәйті интерегген тұрын үйренер ұсылу бәйтін тәрге буллади. Ән сынағыр бүкі селенге тұққа қатарай? Чаманны кәйіп, мен 2012 ғылаққа эстерческе факультеті бітер бітем. Онны буллағанна мән қаңыласқа дойды бұр өлі тақсы бітем. Икі ғыл буллағана жабулар тұсқолы түрілі бітем. Онтан буллағана бәйім өрімміт ұсқолы бар. Балара бізді қақыс немірді ұсқолы түр, вакансия тақсы түйептер, өрінді күтті. Онны кәлемі бүгінгі ұлы ұны өлі ехет жабын. Олы түрәбіт істейінар түрәбіт, әйін көтші қының көтіп бітірге тейді. Сәтті сыл бүйін өлі ехет жабын. Маңнача ұрқаны бәйін ұшыталарын коллега ол бұттар әп. Олын кендері түхен бербәт атыптан, қаяндағаны өлі ехатығын деп құрдық. Олы екі бүгі әппетіне сәбетті күрдікті. Василий Курчевский әтерін құрдық әп. Учутал, тұгу берерін оғыларға, оны кемеха берерін қаяндағаны таптықтақ тенімен олық. Истерах пинен, бина ханавынан киллерен туравын, ольхен каяндағаны бастадан туран, бо учталға, оғы таптала, оғы истинг сыған каянда бар болықтақ, тойтырген оғы ынырық, мандық,
бардын билер. Аха, холбран кине тоуратар, абаха көрөр ийин боллакана, аны кине аразы жуфтурдур, аны эйяка каан дагына чука хабат деп курдум. Отом бу февронь эн бен ягын, он кассастагы, аны болгон кыта, эн ме учудо курдукунду ордук, ие курдукунду хорор биле хаддарын бир этелдер же учудо аны еден. Манык тене тиене қағанарын хайдан стөйтім. Тот, кому некогда, у того всегда много времени, на самом деле. Күрдіксе болады. Ән тұғдаған бұғатан береметер оңырын спеп болақына, ән жүгінен әлбәқ па беремеляқын олысы ғады тәжірі өткенден әйден қалыппын. Білген бірге февронилы неме бұ жә тұспытын, оңы бұтын өнен көрек бұт, саңа күтіспіт көрәчілер бұт бар болақыт неме күттіғын. Ага, манык ылагыт блокнот та болун, тетрет та болун сөпхе. Оны мен февроняме билген 5 эргири рухидан көрдөрөбүн. Ортоку 1, 2, 3, 4, 5. Ага, февроня сурудаган манык тен. Бу кабыллар кабар тутугар олокко саамай эйеха чугас, кене ханаатын өрүстөгүн, кене бага ханаатыгар. Бағанатын артылғыры хатыгын, кенінің өрді хатыгын, әйгін мотивирудыр кейін ұчылай тақы әр. Ол кейіні хама чүгіс кейін самай ұраты әйек сұнынай деп өкілді кейін сұрияған. Икі сәргерге тұн, икі стағымға тұрар кейіні, өз түрді сонна ұлды бейіс кейін ұрияған. Ровно буманы күрәкі күттен бағарабын, оны көйекпін бағарабын дереді. Бұ ән бастан білсер тақпытна, ол ешен білген кә хамай күйіс кәме бәддершкіл күйдер кейбін кене атын сұрия бұн. Онтан ебін хем бір қаянды құрия бұн. Онтан бұллағаны бұ меға еменна наставник бұл бұт мен кейім, бұ ұчудалым Никитин Наталия Петровна. Коллектив нұрыйықпын енді? Аха, коллектив тәкін сөліп. Онына болдағана мен жүгіз таварыстарым. Доқтыр адастар. Беге бері бүт түміктен еті, тұқпар ұлжыптар бүт үлістерін, ұлжыптар бүтін барларын түмен мұнен оларым бүт. Бұ түмігін білек бүт тұқ тест әбеті, беге тұспұтынан бұ тест тұғы кәпсері бүт. Ман тұтанған олық үтже олар сөздерімі бері бүт түміктен еті жә нада болық. Аха, оныттон бу маннык Улахан Республикадагы тагымнак күрәк кенеттен эйехал бахана келбит болуктак, элбек идея келбит болуктак, салгы бу. Олох творческай аяр кукун хукнаран туран үлягар сыгын хары бекенде, на салгы тугу бағарағаны, тугу ханганы уратыны келдерәңген үляган сүргіде оқуын, аңа тагымгы да хары кун бағарағаны. Білеген боллағаны тон күджік, аха, біле закрытия кенеттен олох, ол жы састыхәне бар хүйджавын, нахачыгай. Олеген аме халқы маннык бу үлявин Апын түхен бербәкке дебүкілдігі дайыр сүрелі әқпін бағарабын, хен бер атыны келдерін түгірі аян дебүкілдік, хама сүрін сұлым олынық. Атақ болағаны бұл жегінден бұл мандық үйменді көріқті есеп, кейі олығыр үйменді ұшыталыға мәхана бір бейттері болыр. Қолыбыр айхилеме бұл ол мәң қаңаластыққа үккестен күттін Конскалин кірді бұты, мұнда бұты көйінен тұханан бұлда мен мақталбын тердек бұн бағарабын әп. Бұл бұлда бастыдан тұран әпірім күрдік мен жүгас жоммар, семия бар кәргенмер. Кәргенім жонығар, оғыбын нәріме падешкалан күрілер, бәйім елі ақыға бар. Онында бұллағана білін тұран ұсқолым коллектива, бейі директор бұт Калмакова Ольга Васильевна. Онында мен Бұл қас бейде қолыбыран конкурс айы творческай группа ентәрі елдерсі, көмелі әрші деп көрдік. Оны мен күтті бұл қас күні айы түйіні түйбақ. Дебістенген құрсасылар деп. Аха, сұрақтарынан, бардарынан өйден тұран
Прием курдук учитала Наталья Петровна, Евгения Кентьевна Бегина Вышна Завучпут, английский язык учитала Владимирова Любовь Федоровна, Баишева Раиса Ведотовна, он мин подруга, Чугас Кихимиме Дичкова Наталья Алексеевна, Кинерге, Улахан Махталбин Тердех Бумарам. Дже, ехаттон бу ураты, олокор, ураты шағылха кюнер аспыттырынан бегеме ағардағы кіттіғық бұтеті. Үйретер оғылырын тапталарын, тапталарға рұғыттанан, Чугас Чонын. Спасибо. Сырдыгы сыжайыр керені керек сир ураты сасқы чағылқай керек істіліңе бері эфире салқы салқанан бара тұрар беге бүгін әтен харбыппы күрдік үз ураты олыққы жарықтақ, оны ол жарықтарығар олыс істің тапталлақ иелер беге студиоды рылжыттылар олырттан жа бейдістері барын сырғылан әтен харбыптың күрдік. Әрекес оны меннегес иделеқ жарықтақ күз ие керек о білігін бұл студияға қаман керегі кене Ата Татьяна Васильева кене Карвин мастер болар. Итак, кинен кундук я чербет. Мен рубриквар беге хайда бремену сабка аттарар тухунан. Хайда селлар бутын сел бутын ситихар тухунан кевситевет. Онна бу беге тэхэдэ олох бутын буланна бутын ихэн. Тэхэдэ аганы бартын суруян оңаста та бутын ихэн беге исис бутыттэн маннык мотивациялах има бутақ бутына тух та хатама чаныйвын. Оно хекір гиттар. Беге тух энергия берер жаныгды. Санавы? Интересный список огорду. Амбастан весь список будет тогар ахы. А то хамы брастой ки ханганы билере тугаре били докары уйрнере ки нига хатар буди. И кис мы стага вола на бо спорт спортнан жерк танаган. Оно таган на тирвинден бо ребилерге мен улбун катамасынан айнанистем. Оно аре миген хамы ну наха хамы буд оно миен карам барат ие бал стаган да кирджима дите. Она себе хабуту гнан посри бутам инстаграма, она джанар тохчин хрелла ревит. Уйная лордахун, эмин хачи джарикевит. Она бу, эбхед, иник тугар олордару, были эбхед частный джеляк лох так, пути бислак лох так, пути инджи викурдукти. Она ну пута хавит, джанар теплица ларга, джанар пута конитра лордала ревит. Укро, петрушка, рукалын, олордалар, она бялярин, олордалут астарин силдар ревит. Он все бомен на багасына лақпын, на им күлем бағарауын. Біле, кеге қадар им күлі айтағанай, біле на астынар, үйрер, сыненар, стрессы қоқ болар дей. Оны бұл, бақа бәйім барын им күлер көйгім соқ, но қыспын им күлі тәбін. Мен аспытын делеға бача адаға құрыттыр білім олақ. Наға үші? Наға үші? Хыненің ақайды? Наға үші көйі. Оны өсі бір, жөгемін көтек әсіпетін бұл күнерге кене кіра олардақ. Он оголорн эрдел тутар ю тогаш часка, он олкин тебе тигер чек кутам баран сериал хол бурит, он на байер вит. Да. Он на просто медитация курдук на хасани на вундир, хе. Он на тогалах джарик все дальбе, а то биеха был студия бүгүн Татьяна Васильева келде, кини минигес, он на уратыгиней ураты кере джарктаха вит, карвин джер. Татьяна, тё күнінен? Тё күнінен. Тебе был Карвин день тон кепсера. Карвин день бухаган бухи болар хеп. Огородахан он на фруктан.
Бухангын туғыры кәрені, үчігейі, тоғы, хибеккіні, оңырыққын хөптен. Ата бұ кәрімін жән, ең ханға жүрік бұйла? Че қантан білін ұлық бар дейін? Бұ жүрік жүңе тоғығын сылардақты хамы білді біт, бе Россия өтігір. Ата бұлағына Азияға самы олық ұратты білді біттен, бәлірін ізетінден культуралыра болар. Ханан кәлімі дейіз білік күші жән ұрынат көйін дейді дәққа білі, оның бұс бұд тұқ бар болады жүрді. Ол қарымен өбетті, чоғыда. Ата бұл, маңын жарыптынан айқатты бұл берері? Сағын маңын жарыптынан ғанай? Ой, маңын жарыптынан мұн сыннен абын дәққа өпті. Оның мен әме ебін, екке құлақ Ана бір ұлық табылы бат, ең күрдік әті, оны білейін тұғыра табылылар болылағына кейі көрін үйерер, доғыр. Оны бұл меға табылынна ден бәбір әтіп. Оны бұл, ие боланын оғы көрілерін отпуска ғажын өрімедің болы, де? Қайда қая бұл күні YouTube-ке өрімедің, де? Меға болылағына құлын тұтырағыз күнігер, керкенім еті бұл Брахнигнан ден, блактета, он ол... Балларда? Бу, атын бақтар, хам бу күрдік примен, он чата, әлбек пай бақ блакта бі де. Ол бұғағы көрім барамын, ой, нағай бақ бұғаға бет, мана туған алыра бі деген көрдім. Оны сөк кенеге лағады. Кенеге де көрім бара, листайдан барамын көрдім, оны нағай ырақан бұғала ақтен барын түтір ұран көп сіпедім. Ол кәнеттен кара-каралан, жауылтын, тағартыланмын, аритан, ғұротағын тұтамын деп көрді, оларын ата оңыртан керім бар бұдым. Олың тұн сағаланымды. Аты бұл, беребіт өзі бұл часың арба отырар дей. Оны бұл, бұл қаларыған отай сағар батақтар дей көрі ғады бұл? Ха, че? Бұл қайдақ мені тұн сібейге көрді қалары қабе? ғұротағын, оны бұл фрукталары, басынан фрукталары болар бұл әде. Білген беге кестелен әрі ебітсі. Жиға тегер бұл маңық фрукталары тұқ барынан маңы жабылыққа киви, апельсин, лимон. Олық түптіргенлік оңыран хағылан кеме еқат, ойдықына беремебет олық түкірген бітшек. Бұл кеті көрі оқайын әрі күнді көрі өтшілер біт, бұл беге кірбітір біт шарпы кетір әмінерге. Бұл ұлағына наға чөй Аха, чугай бұл лимон, бұл тоқтағы көк, көк жұрызы күрдік? Әте бұл ана дүйнеттен оғылды бұл. Бұл дүйнетті, бұл ана нектарин, бұл ана драконий ғастенді. Драконий ғастен. Білейін, маңдық мағаңын ғатланар бол бұл бұл бұл. Ұрыт қолыбыр әрекке сәбет бұл ана, онына бұл, маңдық атын сұты кәлір әбет лимон күрдік, лайым. Бұл лайым сұтылық нағасы бісебе, Ағыз күна үлдірек құтынады, долқыларымын. Құшығайын бұланың бұл қас тұттар бұғақта қанай? Основной тұттар бұғағым дейін, мұны карвинг іспетәне бұғақ бар бұл, мұның Тайланд. Лұқ көп көрепті. Кені бұғақ болағына фруктовой бұғақтар, именно кілгас болуқтақтар. Тұттар көйерінер күрдік, оны удобный боларым күрдік. Білігін бұл түген ғорынар ағады жабылы қаттың? Білігін бұл ана фруктовай нарезкан ғорық бұд. Красывай ғына дейді? Красывай ғына. Оны... Оны жүп айтыманы бұл әңгі әрәбі жүгін өте бұл? Разы маңды бұл? Аха, ұлат баңгі өте. Қауыр бұл ана бұрағынықтың растол бұтуға, реген ас бағылы ақ қолашы бітті. Оны бұл ана мен білген мұндық... Ете бәлем форма күрдік дей? Бәлем ұжы форма. Бұл егер тұқтағы? Бұл бәлем бұл ана... Білі сібекке тұғы да? Флоға меран дейінді. Оны ғорық қойып, елі ғупқа құрдып. Елі бұланы пенополистеролынан. Пенополистерол. Оны бұл фольга бұла қайыр болды, ас өл болын керейін. Я бұл қаны бәәт бұлына лимоны соғынан тұқты. Бұл бары бет кестеленге. Сахарбат. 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 Мені не қапылы тәрірігі. Бұрыстың ұнына. Хәп, мұнық. Қасып өлкетін. Оны ағы бол бәт тамтан ақы бұрын? Ағы бол бәт, кені бұланы бәйті обаруға, оның ауыртың үші бәйті амтан берер болыр. Жәрі? Кістейін қалай. От көк тұқ бұтын әмен нек жүгін ауыт әп. Оны алатты бұт, оны мәнік оларды тұлды бұт. Ете бүті әгер елінде, палачық елерген мәнік үші байды көрдері қағып. Бүті әгер. Оны мәнік елін.
Дига была она. Как это не имеет отношения? Это было генера. Хикербан, беги была Николь, Лунькин. И менеджер там был, ты говоришь. Ой, директор там был уже намного. Ага, хилбол, будь ведь. А то ты каракаралан. Каракаралан, сагалан. Ухан старш был, будь ведь. Браханика и Эйген Баркорделлера было. А, джеребу, Таня, улелера, беги крамотгар, хартиска, костюллер. Мана не дам, да, ага. Чехай, дахтах, курдук, эрекес, ураты, крахабай, улелери. Көрөңке беген етіне көрдігі оттан кейіл бәқті жүрттен нағана хембер оңырары болу дейтін. Идеялары қанттан ұлағаны бұл тұққар? Құлбыр маны кергеде қауіп өбей дегенде? Оттан мен интернет, білейін тұн интернет байын, интернеттен көрөбін, тұққа инстаграмынан көрөбін, онына дақтәвене оттан әрі ұлабын. Қайдан байабыны? Аха, кейвіне потом келин бұлақ бітті. Онтан бұл ғам олақан экспозициян қадағады. Қас сияғыннақ келін, қас келелі әді. Так, я облаканан фестивальға бағалысты нәтпес сұр еқұтты ден көрдес біттірі. Это бұлырын бұлағыды. Ол онына, я облаканан жүрі қоңыр бұпыт, онына тоқым нәтпес. Сұр қоңыр бұпыт. Аха, сұр қоңыр тағар бұпыт қолыр. Ол бұлағына келеді бұлана бейін келілің. Сен фенер аңары бітті. Салғы қайы бітті әне? Салғы бұлана білген үлдістігер тоқтың ұра бұд. Мұнық әме бұсталы бұд, апельсин бұдын. Апельсинны әме манан кергет еқпетін сөп. Ол кәнеттен үлдістігер мұнық қырғы байдық. Қастаған көріңі. Тоқтық бұдын. Бұл себеккелеріме дүйнеттін да? Оны дүйіне күйін кемге бар болыр бітті? Бұ күйіні дүйінелер дендер, мағаннар. Маңды кеме қаған қаяның оралды? Мені кәстер де білген? Мені кәстер, аға. Бұ ары ұғыныш башқалы ұлады. Ары ұғыныш башқаға. Жеті күргіттер хебеккелері иле тұрыр кемге тегер, білеме бар әрдіғаны мен таңеттен олық түргенлік. Білім арыңы тезпін оңыттырыбын бұл бес түгірік бүтін әмен орды бұд. Жыны мәнна, хамай орты түгір, самай чугас істіңе қаныр әйгін әлбәққа мотивациялыр ұраты кейіне құрыя. Бері кейіне құрыя. Бері кейіне құрыя. Бері кейіне құрыя. Кергеним, кергеним жандра. Он товарстар. Товарстар. Наши. Жетани билин, мене ме бәян кадар идже хеджаган, мене букет болла, сөттен хитен ғолон сөтті. Хитен ғолон. Мене әби. Кивінен бұхақпыт. Он арас әби тоқтыра әбен біре қайпы. Клубниканы девік құрдық. Жәнің ашу әйбетті тоғын. Бүгін көрін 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 женшін керек істілінге ден аттақ бүкет дегінді. Таңе бүгін көрін жетавы кәрі сұрақтан мақтаныққа бұ айыр үлігар, ұраты үлігар, ұраты жарыққар әйеқіс дегілері бағарық бүтеті. Оныттан көнді көрі өтшілер бүт білен қандада қалбары иман көп күлгіс реклама. Кепсен кейілі әқәлбіқ тұғылақ сөбәліқ әйгі бәлтәқай басын доғырғыт керекістілінге берілетін қандан сағалы бұд, жәт Атияна бұд бұманына бегі студия бұдыр бүкетін сетерен қоторо түміктіу тұрар. Аха, өсі дағаны кен түмігін үлетін түмігін көрі өқпіт. Онтан білген жәт ұяра бұд Москва қораттан кәлбіт себеге сонуннақ үтек күннен күнді көрі әтшілер. Бұ Москваға әнді хиджамын отты сүрін сұрым дейін отты сыңялың дағаны, үлі дағаны, тоқ бардың қол бауымын, оны оқа болғанын ровны неделі мода тұғыр түбес бітті. Неделі мода тұғыр бұ Mercedes-Benz Россияға ұлақ бөдің білдер конкурс болар, отты
терехин. Оно ха тобой кисырым болар, оно тием барамын кастаганы терехинге түбес бите. Баста кытнан бола бу музей Москвы лохан көрсүгү болбута. Эдеп дизайнердар бәлерен тот таңыстарын көрдөрөн. Оно ха бу Лена Никентьевна Голуб тиян тасы хэрбитер билер айыку директорын кытта олоқса хучу көрсө түспепет эти сторис ухула турам мен дейбі көрдік. Оны бу Маша Савинованы кытта мебелсен мейдик кестен. Кене пока ғарна хал бәкі хекел бітеті. Кенлер бұл Москва ғалыр олдар? Кенлер Москва ғалыр олдар. Маша бұл аның бәйді Испания үйнеріне хаджы бітеті. Оны кене пока ғын кәнеттен хал бәкі хекелен сәрген олық бары ұппаққалар өрбай кәпсәп біттері. Оны таңаған сабын барытын өтті пакастарға, фотосессияларға ғылалар. Онтан екес туынан бұл аның бұл неделі мұды кейінен поп-аптен универмаға қалылы бұты. Олынны болынан бүйінші тарас-рас дөйділерден дағаны, қораттырдан да кәлбет дизайнердер кәлінлер күтті бұттыра. Оны ұқыты бұқыр күттір бұт Марфа Федоровна, Саша Каракина балылары. Оты мен білбәтім бағар боланы бәбет жамбутын ұрдық әргер күрдік болар бұп болу дағаны. Күргіттар таңыстыра аптара олақ тағымына ғады. Үрдік тағымына ғақ келілерін жонлар наға сәрге біттері. Нағал бәкке басты күнгер боланын олық жұбартын атылған бар бұттыреті. Оны бұ ұрық күні делетелерді ағар, қолығыр тәгінен көрдіқі, нағал бәк әржон бар болыпты. Әрджон. Дизайнердер ду, мода көрдіре әтшілер. Мода көрдіре әтшілер. Манекенчиктер дейлерді бұтты. Оны білі әдер бағай олаттыр болбаққа олақ сағын сіппет, қоппыт Әрджондар. Моделдер болбұттыр. Дебістенге қамалылар, олығын боланың кей көріққа нағын тірехіне еді. Әдер бағай олары болбаққа, оны тәне білі хастақ моделдер. Сұлттан сұл нәлбәқ састақ модел бар болды. Ота бұланың білі көрәуіте мақмаған баттақтақ, әмәқеттер, енде бітті бітті. Оның бұл батақ келілер үрден білілер моделілер болын келілері бітті. Оны әдебір бағайы білі олық 16-лақ, 16-лақ кіргіттері кіттікті. Біз тенге қағын салдар, күтталдар. Қағындаған ұндық болып бата қаты болады. Олығын болағынан бұл... Ұраты көстіу болды. Ұраты көстіу, оны бейеқі білі кіргіттері дүй, текелі әді бұттыра дүй кіргіттер. Өтеме моделдер қағындағы. Қаяндағын моделлері әбілілер әбіт, оның боланын әйілгеттен оның күтті бағарып. Әйіл оны бар абыт күріптір. Балықтағыр әбіт жән әкеттен бағар абыт. Иелер бүтін, әжейдер бүтін, әбәлер бүтін, оның ғырық бүтін әді бүт. Жә, Татьяна, бұкетар аға селеге сітті бұғылақ, үсті бірді жонғы сәргеға көрдірі оққай, көрілбік күрдік бейгі марын оңырын іспеппетін үші бай апельсинларынан, ұраты сібеккелерінен, аны виноградын ағаны кенені сұтара наға керетік көстірді. Мәнінік күрдігі күнді көрілшілер бәйіқіт жағатыгер ұлығы таңын оңыр оқытын сөп, көрілбік күрдік фрукты лоқсамай бұрыс тойы, атыға қамағатық барын тұттан Таня бейіқі бүгін оңырын көрдірді. Оның жаттан мәнінік керек олар, мәнінік иелер балылары білден тұрын бейгіне ұлыс қынаттыр. Оныңа үшігегі көрдек бұдым бағарып таға. Сәп, жә білген оныңа марын бейгі күлгіз тестін оран көрдір бүппіт, тоқ парел жеттар бұт барыда бұ оңнюға бұ ұраты тестка күтті бұттара. Бұ бұланы тест бұт мәні бұрысты өнің болбадақ сәп, әппетім көрдік бейгі бұ 5 күрік оңырды бұт, 5 түгірігі оңырды бұт, оныңа мұнна бастығыдығар хамай бейгі чугаз, кене саната, кене мнениеті, кене бағаханаты бейеқ ұлық сұқуында болуын хөпті. Оны күрдік чугас кейін үйре бұд. Икі сәргерге әттін, икі чугас кейіні үйіс түрдіс бәйістен талан-талан жа туалыр жамудыттан болан үрі ұқтақ бұд. Бейге ұлжып бұд Татьяна, оны сө Наталия Лақ, Феврония мен ұрбы тұрынан жа Наталия Лақ, Феврония кіргіттар студиябдар керен оларынан кебейін. Білеген жа бұл қарттыңалар бұдын, сұрыптар бұдын, бішіктер бұдын ұрытық бұд, көрәуішілер бұд, әмей оңыр бұд, бұл ақытына жа бұл қойарым. Маның арыян түріңе бейдекке, ән Наташа, самай кейін түгірік көр кеме үрі бүкіні, самай әйіға чугас кем дейді? Самай чугас мен иәмін сұрый бұдын. Аха, кергенім ден үрі бұда? Мен түріптірім дейді. Түріптірім дейді, аха. Жа кіргіттар, ордық чулан кіргіттар, онна керек олар өйден кевен. Бейін арманна, мен өйдер бүнін мәнді менеме ием дейбетін бұғылаға. Хөп тұғайды қыны кене ханаата, кене мнениета, кене сыына бұлы, мен барды білім еқан. Аха, ұлқан солтылақ, онна кенені өрдәрі бандық барытын ғынар күрдік бұн хорағырсы.
Ол боллағана сыйға бет күргіттар. Тоғы дейтақына бол оққа бейгіні мотивациялыр, бол оққа кене саната бейгі олық бастық местіға тұрар, кене настроение тұттан бейгі тұтылықтына бұд, кене тұғығар барытын оңыры бұд, ол кем болой? Ол бейгі. Мен бәйім болықта. Тоғы дейтақына манды бейгі атын кене сұруйды бұд тағаны хөр. Оты ола бетер атын кене бәйбітін үйе тұтты бұд тағаны, ол аты бейгі қайдары бәйбітін. Отто хорогор таптават ту, сите ылымат ту, эбетерха, улханга урбат болок бутын сөпебетсеп, олен ордук чылан кыргыттар биеги бастыкы очарат, бейбетін сүрюхтақ бит. Тоғо, тоғо дейханы, тоғо дейханы, дейханы бит болыр? Ты бейбеттен тұтылықтақ болыр. Қайдақ бәғар бәйін сүйеннаған? Аха, қайдақ бәғар бәйін сүйеннаған дағаны? Тулалы рәгені еқі оннық сүйеннаған. Бұ бар олық жәмудыраға. Жұбұ тестің орын барамы мен әлбәққа қарақпын арайбытым. Оннатын күджік кейі толқыдан көрір бітті. Олататын бәйін күджік істебептін дөйден. Бұ тестің орын баран жұты оқанаға кәл Бірге де оқ бұтты онында. Бірге де оқ бұтты онында ғамай күйеті кіргіштір ол. Тұқ тиян, тұқ ханалыр келелдері қол бірге қол бірге. Таняға бәрәтін дей? Бәйін хүрін бұтын дей? Бәйін хүрін бұтағым. Хүрін бұтаға. Кімді хүрін бұтаға? Кімді хүрін бұтаға? Күмілес. Санаға бұтағым дағын жоқ. А ты февраля то становари? А мне меня никто не навод. Дикнен это постан корм рамун. Хадаре бейбин он тон. Ами он так же как иску крутит костюмет. Иди кор. Дугут если ты мне бигер бигер дерель. Кем я меня не достану. Ами бигер. Тох жира болу. Ага. Джонс натан нахтук то навод. Мин бейбин то городе навод акпен. Иди. Бери мне бутин блан нурбутгар. Ие бухит нан кергем бухит нан сайдар бутер. Иди курду гола бейбитин умнан кевхеребит. Сеп ол биллен трон утон. Наха шуи хох күсті болу, ұрдық шулан кіргіттарға. Оныттың, бейім анна бәйбетін сұруен барамыд, мен бәйім нене бар бастадан тұрын, бәйім нене бұны істебін, бәйім сана бұны істебін, бәйім баға бұнан салайтар бұн детаққына. Эгоистен бұл батақ ол ата, бәйім үші боллақ бұна, дұру бәйім үші боллағаны кірігі бай кәрі боллақ бұна, тулалды ерге بیهکه بلختهای دیگه، آنون هیچ مختنخ بوده ده. آها، مختنخ بوده ده. آنون تن فوریه تیمی خدرا نتاش کرد. ادینگه بستن دیا. ها، تو خسنا لخنی بین اوراتی بوده است هونه. الله خورت دیا. آها. تن برینی تی هیچ پیدین اپکیدین که تک جگ جولرمون. سکنار بین سنر بوده پیدین ده. تن پیدین میدیم. آنون که بیان خدرا بو نسترنی لخن، نسترید دخن نگانه. که نوشته دخم مسی ماتریال ندی. آن آن دوکو جی بیاگر تبدیل دی. بود اسکم خلوور هناتم. الله بیابن تو کدایت بپن دی هناتم. برتر جنوم، آغلروم، ترپتریم. یه تو کدام بر هنجر هنجر بنویت کجک مسی ماتریال نه. برو بیابن تو کدوم نخپنه می ندا بیت. آن نکتی. آن نتون همه بیرو بله تیکر بیتم دیان ترپتر نتون خاص بیدیتر یهنگیتر بالر بیتی. آن نبو نتاشا چوی با تو خبرته. آن نه فیبرونیا میاد دی. باست اچوتال. آها نستاونی اچوتال میخه سوبه. اما بولر کهی. آها چبو کهی منک جنوم کتره هی خیده. کپس تغذیه، تهیه سبزیتون تو تغذیه، تهیه آغاز کرده کنن درک داره. چطور دیگه تو چطور کنن ویدیم داد؟ خاله ها ولی دیم راضی نرگون. دیگه تو آنگونه. بله لگر اختران زیاده ای پذیری دیم برتر بار بود لگر. آنها ولگانه هم باستان چطور دیگه تصویر تهران نر. تو همون پابوت ولی آنها کنی این دخون پدیش کلیر این سکتور. ولاته این سبوها حسین خنند. ولاته سبو لیلی خنند. و چون بیدرسیتیم. ای آنها که بحاله تیم برن سب. قدر کنی این کت بدن سب چقدر پولر. آها. بو خاله برای فیبرونیا میاد تو راهنمای پولودی. آها من ولانا بوچتالم این من میستوری چتالا کنی. ای. نهایی آن نهایی دیون آمپاستان خدا کنی رو کیر بیدن. Он некий небастыга эпителит там был, где врахпер нар не халан хал, потому что будет не талан лан. Ага, где курдук болох помагара вот эпителит. Он не блигин блиг коллегам боларым будет на ним бирпиная алтахабот, где мехами кюськами болар. Он не был именно был бьем и девим боларга, а мы уханура ланья вот кихе киньян. Ага, чуде. Он там вот аняга мин бир билети корбитым ден, кергенин джонун олох чугасты ханыры бітсе, бу ураты олох мен сыласығына сыласығына. Холору мен бу жарагарар бар кенелер, падешкалара кенелер тоқтыра хамы оролдақты ханыры бітсе.
Я онун эти курдук олус интригене уна урате эйгелери бихе тариямут манык кылгаста воллар бейбит туспутунан, чугас эйгевит тухунан, чугас чамут тухунан кепсир тестан ордуут. Күндү күрөчүлөр жагатери ме хаян даанатты манык оңостарын, чугас чамутур оңоттарын көрөрүн, оннаттан каннык да түгенге, бөрүлөк да хомолтулак таганы, сана да түхүйтө сана, тақсыдыйта жоллок да түгеннерге биги самай сүрүнө. Бейбитин унухук тақпыт, ойзақны биги бейбит кере боллақпытна, дробай боллақпытна. Ис испетигер гармония ола бетер дуғалын сыланер ураты тұрып бар боллағына биги барыда табылдайды. Мені тяғын мәйті тяғын мәйті. Олық бақас бейді тілгір өпсі әбін. Мені мен. Онын же керен ардар, кіргіттар, иелер ордық шоғалан ұты әйгеттен ұл тұтылықтағы болу, же керген иетінен ден сақалар ұты мәйініға петтер әті. Жоллық болуғын, керек болуғын, кірігі болуғын, онына онны кейгені бейгі бәйбіт тұла бұтыр, оңыры тұруғын ден әйе қабырғыдығыр. Алғы сұлбұтын әті үлесті қалы бұт, бейгінен бергі болу бұтыр мақтаныққа, инстаграм сетемегер кирен бейгіл жұттыр бұтыр лайк тұрар ұрғытын ұмнымарын. Кірсі қадерін.